Croeso chi i'r Gell unwaith eto. Neithiwr o'n i yn siarad efo gwahanol rai ar y we. Oedden ni cynnal quiz. Ac nes i ddim ennill, wel, dwi ddim yn teimlo dim dicter mewn gwirionedd tuag at yr un nath ynghiro fi. Ond beth bynnag am siarad efo'n gilydd. So o'n i'n sôn am y ffordd da ni'n gallu siarad a Dduw. Mae gweddi'n rhywbeth mae pob un ohono ni dwi'n ame wedi teimlo fel i wneud ar ryw adeg neu gilydd. Dwi'n credu bod yr anffyddiwr mwyaf ar adegau wedi teimlo rhyw gri yn ei galon. Fysa fo eisiau galw ar rhywbeth neu rhywun y tu allan iddo fo'i hunan i'w helpu. A credu Cristion ydy fod na Dduw yn ein clywed ni. A rhyfeddod oedden ni'n ei weld oedd fod modd i ni alw ar Dduw o'r nefoedd, creawdwr y bydysawd. A rhyfeddod mwy ydy, os ydyn ni wedi farhau am y ffordd da ni wedi crwydro i lwybrau ac wedi dod ato fo mewn ffydd trwy yr arglwydd Iesu Grist, da ni'n cael galw'r Dduw yma fel yn tad, ein tad, rhwnnwyd yn y nefoedd. Ond be gawn ni i ddeud wrth Dduw? Be gawn ni i ddeud wrth frenin y brenhinoedd? Mae'n rhywun sydd wedi darllen y salmau yn gwybod y cawn ni ddeud unrhyw beth sydd ar yn calon wrtho fo. Rydw i fel tad bob amser pan fydd y ffôn yn canu a fe'n mynd i ateb a gweld mae un o'r plant sydd yna. Dwi wrth y modd. Dwi yn hapus i ateb a beth sydd ganddyn nhw i ddeud. Mae ganddyn nhw hawl i agor i calonau a dwi wrth y modd yn clywed eu llais nhw. Ac os ydw i fel tad digon amherffaith yn agored i wrando, pa faint mwy mae'r tad perffaith, y tad ultimate yn y nefoedd wrth i fodd pan da ni'n agor yn calonau iddo fo. Ac eto, pan rhoddodd Iesu batrwm o weddi i ni, mae'n yn hannog ni ddechrau nid efo'n anghenion ni, ond efo Dduw ei hun. Ein tad o rhwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw. Deled dy deyrnas. Gwyneler dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Pam bod Iesu am i ni wneud hyn? Ydy Dduw mor sensitif fel bod rhaid i ni osod o'n gyntaf rhag i ni i frifo neu i ddigio fo mewn rhyw ffordd? Wel na, wrth gwrs ddim. Fel rydw wedi dweud rwan, mae rhyddid i ni ddod ag unrhyw beth sydd ar yn calon i'w sylw fo. Ond wrth osod Dduw yn gyntaf, mi ydyn ni'n adennill yn persbectif yn hunain. Sancteiddiau'r dy enw. Mae enw Dduw'n sanctaidd, ond da ni'n gallu dyrchafu, da ni'n gallu codi enw Dduw i le uchel yn ein bywyd ni, a trwy godi enw fod da ni'n meddwl amdano fo fel un mawr, fel un gogoneddus, fel un rhyfeddol. Da ni'n meddwl yn dda amdano fo. Does na neb mor ogoneddus â hwn, a mae'r byd yn ei ddwylo fo. Ac wrth osod i enw o flaen yn llyged, da ni'n gallu cofio beth bynnag arall sydd ar yn meddwl. Mae hwn yn llywodraethu'r byd mewn doethineb a chyfiawnder, a ni'n yn gwbl ddibynnol arno fo. Deled dy deyrnas. Mae gan Dduw gynllun gogoneddus i sefydlu teyrnas mewn cyfiawnder. Teyrnas lle na fydd y tlawd yn cael ei gormesu, teyrnas lle na fydd y drwg yn teyrnasu, lle na fydd pechod a drygioni'n cael y gair olaf. Nghanol dryswch yn byd a'n dyddiau ni, mae gofyn i Dduw brysuro i deyrnas a dwyn ei waith i'w gyflawnder, y gwaith gafodd ei seilio ar aberth Iesu ar groes Calfaria. Mae'n yn helpu ni i weld beth ddylen ni fod yn gweddio amdano fo mewn gwirionedd. Deled dy deyrnas. Gwyneler dy ewyllus. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Mae ewyllus Dduw yn dda, ac mae'n cael ei gyflawni'n berffaith yn y nef. Mae'n ddoeth, mae'n berffaith. A mae gofyn ar ei Dduw beri fod ei ewyllus o'n cael ei gyflawni yma mewn modd
mor berffaith ag y mae o yn y nefoedd, yn golygu bod ni'n gofyn am y gorau ar ein cyfer ni ac ar gyfer yn hanwyliad a'n byd. Wrth gwrs weithiau mae ewyllus yn tad yn harwain i le reit anghyfforddus. Pan oedd y plant yn fach, mi fuodd 2 ohonyn nhw yn yr ysbyty. Oedden ni wedi cymryd nhw yna wedi dewis mynd â nhw yna ac oedden nhw'n cael llawdriniaeth ar eu clustiau. Profiad poenus ac anymunol, ond y canlyniad yn llesol. A felly mae efo Dduw. Ac os dyn ni'n ame Dduw a'i gynllun ar adegau, cofio ni yn arall ofyn yr un peth o'r blaen. Oedd yn ofni'r hyn oedd o'i flaen. Mi oedd y gwaredwr yn gwybod fod y llwybr o'i flaen yn arwain at gondemniad y byd, cywilydd, a gwawd, a phoen difrifol a thywyllwch y groes. Ac yng Ngardd Gethsemane, a badad, meddai, mae pob peth yn bosibl i ti. Cymer y cwpan hwn oddi wrthef. Eithir nid yr hyn a fyna fi, ond yr hyn a fyny di. Mi oedd o'n deud, gwneler dy ewyllus. Ac ewyllus y tad oedd achub llaweroedd trwy dynnu ymaith i beau. Oherwydd heb y groes fydd yna ddim atgyfodiad, ac heb y groes fydd yna ddim efengil ganddo ni heddiw. Felly rhyw ddydd mi gawn ni edrych yn ôl a gweld fod Dduw wedi'n harwain ar hyd y ffordd orau posib gallen ni fod wedi i gael. Hyd yn oed trwy ddyddiau pandemig a cholled a phoen a thristwch. Dwi ddim yn deud hyn yn ysgafn. Ond fel y dywedais i, mae ganddo ni hawl trwy Iesu ddeud wrth Dduw unrhyw beth sydd ar ein calon. Ond mae ffordd Iesu yn sicr yn gymorth i ni gyfarch yn tad a rhoi'n hynna'n yn i ddwylo doeth perffaith a holl y lluog o ar gyfer beth bynnag sydd yn dod. Gadwch i ni weddio. Ein tad, rhwng wyt yn y nefoedd. Da ni ar y ddaear yn ymwybodol bod yn sefyllfa ni yn aml yn ansicr ac anelwig yn yn golwg ni. Ond da ni am ddeud bore yma, sancteiddiau'r dy enw. Nid i'n helpu ni weld mor rhyfeddol wyt ti, mor berffaith ydy dy gymeriad i, mor ddoeth ydy dy ffyrdd di, ac mor dda wyt ti. Deled dy deyrnas. Da ni'n credu fod dy gynllun di yn well nag unrhyw gynllun mae pobl yn gallu i ddyfeisio. A da ni yn deud deled y deyrnas arglwydd. Yn yn calonau ni, wrth i ti gymryd y le fel brenin, yn yn bywydau ni wrth i ni blygu i dy ffyrdd di. Ac yn y byd, wrth i ti weithio allan y cynllun i ddwyn llaweroedd o bobl i fywyd a maddeuant a pherthynas fyw efo ti. Gwneler dy ewyllus yn y mywyd i o arglwydd. Beth bynnag o ti am i mi wneud heddiw. Beth bynnag o ti am i ni i wynebu heddiw. Gwneler dy ewyllus mewn modd perffaith, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Oherwydd mae dy ewyllus di yn dda, rwy ti am yn harwain i ar hyd llwybrau cyfiawnder er mwyn dy enw. Gwneler dy ewyllus o arglwydd yn Dduw, trwy ddyddiau'r pandemig, trwy ddyddiau o gynnu economaidd yn y wlad yma, trwy ddyddiau y lockdown yn ein hanes ni bob un ohono ni. Gwneler dy ewyllus gogoniant i dy enw dy hunan. Amen. Y boed i chi brofi tangnefedd mawr Dduw yn eich calon chi heddiw. Dan eich bendith.